Non pour toutes les besicles d'Afrique, car j'en ai une des plus belles, plus avenantes, plus honnêtes, plus prudes femmes en mariage, qui soit en tout le pays de Saintonge et n'en déplaise aux autres. Je lui porte de mon voyage une belle de 11 pesées longue branche de corail rouge pour ses étrennes. Qu'en as-tu à faire? De quoi te mêles-tu? Qu'es-tu? Dont es-tu? Citation du prophète Joël. Ô lunetier de l'Antichrist, réponds cité de Dieu. Je te donnerai, répondit le marchand, un coup d'épée sur cette oreille lunetière et te tuerai comme un bélier. Ce disant, je dégaine son épée, mais elle tenait au fourreau, comme vous savez que sur mer, tout harnais facilement charge rouille à cause de l'humidité excessive et nitreuse. Panurge recourt vers Pantagruel à secours. Frère Jean mit la main à son braquemar fraîchement émoulu et eut félonnement oxy le marchand ne fut que le patron de la nauf et autres passagers supplièrent Pantagruel n'être fait scandale en son vaisseau, dont fut appointé tous leurs différends. Touchèrent les mains ensemble, Panurge et le marchand eurent d'autant l'un à l'autre de haies en signe de parfaite réconciliation. L'histoire est finie. Leur chef eut à lui plein à nappe de bon vin lanternois. Le marchand le pléja gaillard en toute courtoisie et honnêteté, cela fait Panurge dévotement le pria lui vouloir de grâce vendre un de ses moutons. À propos de grâce spéciale, vendez-moi un de vos moutons. Combien? Comment, répondit le marchand, l'entendez-vous? Notre ami, mon voisin, se sent mouton à la grande laine. Jason y prit la toison d'or. L'ordre et la maison de Bourgogne en fut extrait. Mouton du Levant, mouton de haute futaie, mouton de haute graisse. Soit, dit Panurge, mais de grâce, vendez-m'en un. Et pour cause, bien promptement, vous payant en monnaie de Ponant, de taillis, de basse graisse, combien? Votre voisin, mon ami, dit le marchand, écoutez ça un peu de l'autre oreille. À votre commandement, vous allez en lanternois, voir le monde, voir joyeusement, voir. Vous avez ce croche, non Robin Mouton, peut-être à dire, sans vous fâcher, je l'entends bien ainsi. Vous avez là ce croche, le joyeux du roi. Baisse, ouh, la belle voix. Panurge, bien belle et harmonieuse. Le marchand, voici un pacte qui sera entre vous et moi, notre voisin et ami. Vous qui étiez Robin Mouton, serez en cette coupe de balance, le mien Mouton Robin sera en l'autre. Je gage un sang d'huître de bouche, pas d'Arcachon, que en poids, en valeur, en estimation, il vous emportera haut et court, en pareille forme que serait quelques jours suspendu et pendu. Mais dit Panurge, vendez-moi un, je vous le paierai en roi, foi de piéton, combien? Cancre, dit Panurge, vous êtes éclairé qu'usuel la disant ainsi à son chou, répondit le marchand, et ce son pourreau, mais 2 R, 3 R, 4 R, oh Robin, 6 R, vous n'entendez ce langage? À propos, par tous les champs auxquels il pisse, le blé il provient comme si Dieu y eût pissé. Écoutez, vaille des Panurges, seulement vendez-moi un payant bien. J'en daignerai excepté que ce Draven allait me dire que vous, les cornes des autres messieurs, les cocus, les vertus telles et propriétés tant mirifiques. J'en sauterai pas. La première fois que je l'ai. Brand, dit le patron de la nauf au marchand. Soudain, je ne sais comment, virgule, le cas fut subit. Je n'eus loisir le considérer. Panurge, sans autre chose, dire, jette en pleine mer son mouton, criant et bêlant. Tous les autres moutons, criant et bêlant, en pareille intonation, commencèrent soit jeter et sauter en mer à la file. Les empêcher, retenir de tout son pouvoir, mais c'était en vain. Tous, à la file, sautaient dedans la mer et périssaient, finalement, et en prenant un grand effort par la toison sur le tillac de la nauf, cuidant ainsi le retenir, sauver ainsi le reste. Aussi conséquemment, le mouton fut si puissant qu'il emporta avec soi en mer le marchand et fut noyé. Panurge! Évidemment, tout le monde connaît les moutons de Panurge.